Agawan ka sa ano dyan. Hoy, hoy, hoy. Hoy, hoy. Mamatay ka na bro. Yan, mag-marksman. Dalawa katapat. Di yung dalawa na nga kayo. Logi pa. Sabihin pa padala man. Di naman kayo dumadalaw. Patay natin yan. Hoy, buset. Pat. Hoy, la. Hoy, gago. So, di ba? Lag pa yun ha. Unstoppable. Wait lang, di makapigil eh. Uy. Skill naman. Yan na. Skill na. Gago yung tank pa yung naisisan. Okay, patay ka ngayon. Wap. Wala na. Wala na HP. Ano yan gusto ko? Gago na. Angas oh. Angas mo. Angas. Gago. Kiniis. Boysit. Lala na nga Silvi. Nangingiis pa. Boysit na Korean. Bilis na ka-dive eh. Pagkiis na yung pag-usapan. Bilis eh. Gago.